Fatar hastio samung tangna thangoi Alideba district Telangana o takuk olog deboroma accident ongoi o lagmano eba o sungsano yakari thangka lukurokno ini 27 tarik salmario phai sopaikya bini mangko thui Tripura hastio sungsano yakari thangnai boromganang olog deboromani kamiyongka surma Bharat Chaudhary para o koktomana khanagoi bubagrabo belaino khadujak tai bini nukungo kisarang mari chubana hnoi saka bubagra amchaini lukurok tabuk moklaijak eba khadujak taku olok deborma o sungchana yakare thangmani bagoi Tripura Sun News ni bisingtoi lukurok no abono poina musugo Fatar hastio samung tangna thangnai rokno Fatar hastio samung tangoi tongphano nai nungoi eba hojake no tangbaidi Bangka, nunggu bangka. Lamari mina ani. Bini torok hoite bini ja hoban bising tuino tini joto ni ngoino ni tu baiti tu ni WF tu joto doctor ni no bini poko hoite coba mumbai serena tu phiman ka mone ba baina tini meni bisini chairman no bo bela no ba ya te hambai ro tini bubagra no tini dopane sape samudang tongo tini dopano nai tongo tini bubagra hai borok ni kuri hingkai anisrai no mamugla kamu Hyderabad jaga no kitar ka tema kamu kokka haisi nungkai maharajani location maharajana rupni samudang oro CPM Congress BJP ti promote haine kuno kuri tung o baharok hamya nukai khana kangka chung chuba tini samung no buino chuba nai tini buini osubida buini majai manu ya nukai je mansa chung chuba abono norok foto chabi ngai যখন ani ব্লক প্রেসিডেন্ট tongo aroni bisi chairman tongo agami din nong bisunu tung tongnai nong no nai tongnai sudun nong ya kami elaka kebu judi CPM phano khetum congress phano khetum ini ababai lok puru ti prasa ka chung chubabu bujika norok tinta khadi bini thuithai bini aju ang asa koi orono pai kana jora sopeka jotno mathi haya jora nungba thanai angba thanai jotno thanai jora no kebo nalgoi mai ngauni bagi kaduk pertahanan lagi baki curi rokok tong kuna belah moro bani untuk satu lagi coba naik ini blok presiden tu misi chairman tu ini syawati tiga norok takap Kulana media bayar kuno orang kumaya paru jeng miao no khobor mano wan mani logi no jeng ang miao horok pheke horok haiya kunai boni asoi bisoi sungka সুবিধা sungka olok debormani bufano chini gaurno sungmani yagulo jeng khanaka je tabuk Hyderabad ni bini chorai na tuna thangthani rang puisa problem jeng tamak khlainai hine chinthani bo jukti paramorsho sanka aboni pore jeng chini mendi bisi chairman Deborranjan ni नेतृत्व चंगरा फाइलेया कोना कोगलाम सामानि यागुला जों साइमान खाजे बंनि विशेष के रां पैसानो प्रॉब्लम एंकाय जों काम खलायनाय सागांकाय जों बना सागाजे चिनि 46 सुरमा ब्लक कमिटि नि होइते जों बना चुबाचु बसु रिमान हिने बना कग्रि क्लांखा
Piaba jeng horo thangai bobagra bai koglam rok salaika salaimani yagulo bobagra saka ono khungo bosuk suba surina nang suba su account number idi ang suba surinai bobagra horono bongno suba suribai bongni ticket hoite joto kisu aisirumo kuthuriro tonmani oboni bill rok clear khaimani yagulo bora 2:45 flight kafuro jono phone khaika dara clear umkha jeng flight kakha 8:30 Agartala landing nai ke jeng o jaga bo chini dol rongno thangai manjangna bagai saka jeng amtike no bobagra netite no chini dofani borok ba jeng dofani borok kongoino dofani borok no subana nango hine bobagra chuno saka jeng oboni kok lambai no jeng oro tini mo phaika te 46 surmani chini all youth block committee TWF block committee te Tipramotha te high level committee ni chairman no bang sanai jeng joto ins ni milioi no uno khungni logi jeng tongnai bini hamia chugia jotono jeng nai jeng tam khlaiman achunglai salai jeng bono chuba surinani bagai jotono na angkoinai